Right. Konnichiwa, everyone. Well, it is and has been a long time since I've been in Japan, and I miss all of you. で、私が、来日してもかなり久しいですが、皆さん全員に会えなくてとても恋しく思っております。But I'm glad things are calming down in the world regarding COVID, and hopefully sometime next year I will be there to visit. しかし、世の中でありがたいことにだんだんコロナが落ち着いてきて、願わくば明日、明日じゃない、来年、また、来日して皆さんに会えることを祈っています。And as each of you probably know, there's been a big shift and change in my channeling. 皆さんご存知かもしれませんが、私のチャネリングも大きく変わりました。Luma, who I channeled for years in Japan, is now working with everyone in the background. I no longer channel her. で、日本でも多くの方が知っていたルーマという存在が、もう私はチャネリング存在ではなく、チャネリングする存在ではなくなって、今は私の背景でいろんな、作業をしてくれております。So so there have been several new beings who have come forward who are now moving into primary positioning with me. しかし、その後、新しい存在たちが何人か出てきて、今、私の主なチャネリングする存在となってきています。And things are, for the most part, very mysterious for me in regards to what they will discuss. しかし、彼らがどんな話を今後するかということについては、まだ謎のままです。And I'm sure I will get more clarity in regards to the mystery being that I am channeling more as time moves forward. また、私が今、どんどんチャネリングし始めている謎の存在については、今後よりはっきりしてくると思います。But it seems to be such a reflection of the growth that each of us is participating in and the changes that are happening at an exponential rate now. しかし、これも一人一人の成長や変化の一環として起きているような気がしています。And nothing is the same. 私たちは日々指数関数的に成長変化していて、何も同じものはありません。So I'm very excited about what's going to be unfolding in this new year, just as this past year has, and this current year, excuse me, has been unexpected in a lot of ways, and I'm sure the same for each of you. 今年は予期不可能なことがいっぱいあって、予測不可能なことがいっぱい起きて、そして皆さんにもきっといろいろ変化が起きたと思います。また、この後2023年のさらなる変化にもワクワクしております。So with that said, I'm going to go ahead and start to go into trance to see what my being friends would like to say to you. では早速トランス状態に入って、私がチャネリングする友人たち、存在たちが何を言いたいか聞いてみましょう。All right, and it takes me a little longer to go into trance now than ever before. では、以前よりもさらに長くトランスに入る時間がかかるようになりましたので、お待ちください。
All right then, greetings to each of you. 皆さん一人一人にご挨拶申し上げます。It is a joy for us to be an active participant with those of Japan. 日本の方々とこうして積極的に交流するのは喜びです。For many years, we have been on the outer perimeter of your consciousness. 私たちは長年皆さんの意識の外側にいました。Just as we were with Annie's. アニーの意識の片鱗にいたのと同じように。But it is a thrill for us now to be here as a representative of many beings who are now a part of your, how shall we say, a part of your guidance moving into the spectacular opportunities that will be available in the coming years. しかし今、私たちはたくさんの存在の代償として、これから皆さんが遭遇する素晴らしい機会へと、素晴らしいチャンスへと皆さんを牽引する代表となることを喜んでいます。Each of you in your way has shifted to such a degree that the playing field that you are now engaged with is completely different. 皆さん一人一人が自分なりの方法でかなり変化を起こしているので、皆さんがいる次元がかなり違うものとなってきました。For many years, you have been taught by Luma and many other teachers who you have been engaged. 皆さんは長年ルーマや他のさまざまな先生から教えを受けてきました。You have been taught about how reality unfolds, how you and your relationship to it are vital in regards to the reality that you engage. また皆さんの現実がどのように作られ、また現実とどのような関係を持っているかで、どんな現実が作られるかも変わってくると教えてきました。And those of you who have been on a spiritual journey now for a very long time, each of you now has let go of the past good enough, we would suggest. また長いことスピリチュアルな道を歩いてきている人々は、ある程度必要なだけ過去を手放してこれたと思います。You have let go of a way of being that will no longer serve you in the years that are to unfold. また今後の年月の間でもう自分に役に立たないものを皆さんは手放してきました。And it is important to very consciously continue to let go of who you have been as you begin to engage even more of who you truly are. そして今後より本当の自分に近づいていくとき、自分ではないものをさらに手放していくことがいよいよ大事になってきます。But it is also important at this time in your realities to also be willing to let go of that which is beautiful and expansive and enriching in your life as well. To let go of that. Yes. そして皆さんの現実の中で美しくて豊かで皆さんを美しくするものをさらに手放していくことも大事です。It is the willingness to let go of it that is important now, the willingness. 今は手放す気持ち、手放す意思が大事です。For in the willingness, what you are suggesting is that you are now willing to engage even that which is beyond what you have perceived as expansive and nurturing to you. 積極的に手放していくことで、自分にとって、今まで栄養を与えるもの、自分を拡大していくもの、それをさらに超えたものを受け入れるという意思を、表現することになります。And to be able to engage your life in this way with a degree of not knowing, with a degree of uncertainty at all times is what is important now. つまり今は分からなくても不確定でも、さらに意識を広げて、伸ばしていくことが、大事になってきます。For as you do this with more and more frequency and greater ease in your reality, より頻繁に、より楽に、もっともっと手放せるようになると、you are leaving the gateway, the doorway open to
your higher self, your soul, and many other beings who are here to be of service to you in this life. そうすると、ゲートをさらに開いて、ドアを開いたままにしていくことができます。ハイヤーセルフや魂や、あなたのために、奉仕してくれる他の多くの人々に対して、多くの存在に対してドアを開きっぱなしにできるからです。You are ready now more than ever before to engage and to very consciously work with co-creation in your realities. 皆さんは今まで以上に、現実の中で、共同創造していく、共に作り上げていくということができるようになりつつあります。This new playing field that each of you have entered into, that in many ways COVID has opened the gateway to. 皆さんは新しい遊び場に今、来ているところです。多くの形でそれは、コロナによって、開けた場と言えます。Whereas COVID, in many ways, gave each of you permission to more fully deepen your relationship to your personal self. というのは、ある意味コロナのおかげで、自分個人との関係がより深まった、そのための場ができたと言えます。To disengage from normal and routine activities in your life. いわゆる普通のルーティンの活動から離れて、so that you could begin to touch and to feel the frequency and resonance of dreams and visions that you had not yet given yourself permission to perceive. これまで自分が認識する許可を自分に与えてなかったいろんな夢やビジョン、それに触れて、それを感じる機会ができたからです。And even if you didn't get clarity on these dreams and visions, it is the resonance, it is the frequency that you began to engage. その夢やビジョンがどんなものかはっきり分からなかったとしても、とりあえずその周波数、その波動に触れ始めているということです。And in that engagement, you began to allow yourselves to more freely be in the flow of energy and guidance coming from your higher self and soul, and even the divine. その自分の夢やビジョンをはっきり触れなくても、その周波数や波動を感じるだけで、自由にそれに触れるだけで、ハイヤーセルフや魂や神のエネルギーやガイダンスに触れることができるようになっています。Everything is different now. 今すべてが変わりました。And what we mean by that is that the opportunities that you now have are completely different from anything you have ever been offered in your previous existences. つまりこれまでの人生の中でなかったようないろんなチャンスや機会に今触れているということです。The rules of the past have collapsed. 今までのルール、過去のルールが全部崩れていって、and are continuing to let go of you if you are unwilling to let go of them. そして、これまで手放せなかった自分のいろんな部分を、今いよいよ手放せるようになっています。And so therefore the playing field that you have entered upon, because of your detachment now from linear causation, 今皆さんは、直線的な現実創造というところから、離れて、新しい遊び場に入りました。everything is more fluid and malleable, giving opportunity for greater magic to flow into your realities. すべてがより柔軟に、融通が利くようになって、より大きな魔法があなたの現実に、流入しやすくなっています。Linear causality is still a part of your realities. もちろん、過去現在と積み上げていく直線的な現実創造はまだできますが、But what is different is that you are no longer invested in it as you were in the past. でも今皆さんは、昔ほど直線的な現実創造に意識を注いでいません。You're bored with it. もうそれに飽きしています。You have been taught for years now by Luma about downward causation, about co-creation, about allowing the frequencies of magic to be a part of the very fabric of the living of your life. 例えばルマは皆さんにもう何年間も教えてますよね。上から降って降りてくる現実がある。共同創造もできる。そして魔法が波のようにあなたの人生にふっと入ることを許すこと。
And in many ways, Luma has asked us to relay that for those of you who know her, who may ask for her assistance, she now works at a level where she weaves futures that you are requesting or that your higher self and soul are yearning to present to you. She now weaves those paths to you. そして、今、ルマは私たちにこのようなメッセージを告げるように言っています。ルマを長年知っている人、ルマの力を借りたい人はお願いすればいい。彼女は今、皆さんが望む未来、あるいはハイヤーセルフが皆さんに授けた未来を皆さんの人生の中に織り込む作業、織り込むのを手伝う作業をしています。So she has not abandoned anyone. She is simply working in a very different way with each of you. つまり、ルマは誰も見捨てていません。今までとは違う形で、皆さんと関わっているだけです。We understand that it's still painful in many ways and confusing when reality seems to now be working in a different way. しかし、今、現実の形が、違ってきているように見えて、それがすごく辛いと感じる人もいるようです。And it is for you to constantly remind yourself that there is always many paths of ease and elegance and opportunity that are right there waiting for you. 辛いし混乱することもあるでしょうが、でもいつでも他の、パターンもあるわけですね。つまり、いろんな道がある。もっと楽々とエレガントに、いろんなチャンスが舞い込んでくるっていうやり方も、道もあるんです。And that part of your training and your self-discipline in a way moving forward is to remind yourself that you can switch the lens, meaning you can move your focus away from a particular reality that is happening. You can detach and shift the lens to look at the many opportunities that are in wait for you. つまり、これは一つの訓練であり、自制心でもありますね。皆さんの、意識のレンズを、フィルターを切り替えること。例えば、この現実を見えたとしたら、それが辛いものだったら、ちょっとレンズを切り替えて、他にあるたくさんのチャンスを、機会が見えるようにしてください。And that this is a part of your practice as a metaphysician moving forward, to know that there are realities in wait for you that you do not even have to create. ですから、これは一つの練習ですね。これからスピリチュアルな人として、先に、前を歩いていくときに、あなたを待っている現実があるということ、あなたが作る必要もない現実が、ただあなたを待っているということを覚えておいてください。And that when you are in the throes of a constrictive reality, you have a choice to step beyond it into a different reality now. つまり窮屈な現実にがんじがらめになっているとき、そこをふっと乗り越えて、別の現実を選ぶことも今はできるということを覚えておいてください。This is when your realities become more fluid, become more flexible, become more magical and filled with fun. この時、あなたの現実はより柔軟になり、フレキシブルになり、魔法と楽しさで溢れてきます。This is when you begin to see that there are dreams there for you from your higher self and soul that you had not previously been willing to observe. そうすると、これまであなたが認識することを拒んでいた、ハイヤーセルフや魂の用意してくれた素晴らしい夢があることに気がつきます。And one thing that we like to say that it is now not about learning how to do these things. It is about awakening to what is already known within you. そして一つ言いたいのは、これは新たなこと、新たな生き方を学ぶんではなく、逆に思い出す作業なんですね。あなたがすでに、知っていたことに目覚める作業なんです。It is now a journey of awakening and remembering. 今は思い出す旅、そして目覚めの旅が始まっています。The ways of working reality now are a more true reflection of that which is already innate in you. 今、現実との関わり方は、すでに自分の中にあるもの、自分の中に内在するものに目覚めるという、
関わり方になってきています。which means reality can become more effortless, つまり、より努力なく、楽々と現実を生きられると。more magical is a word that we like to use quite often, as you can see. そして、もうお分かりです、もうお分かりと思いますが、私たちはもっとマジカルな、もっと魔法のような生き方をという言葉が好きです。So we look forward, yes, to talking about the energies of the new year. We believe in December. ですから来月12月には、2023年のエネルギーについてもっと話す予定ですので楽しみにしています。Because just as 2022 almost immediately last January created a new playing field of opportunity. というのは2020年は22年に入ってほぼすぐ、すでに1月に新しいチャンスの遊び場が作り上げられました。The energies of 2023 are going to be even more dynamic in this incredible shift into a more malleable, fluid, and flexible reality. これからさらに柔軟でフレキシブルで、そして、自由自在なリアリティになってきます。ですので、2020年、23年は、さらにダイナミックなエネルギーになるでしょう。And the workshop that is planned later, yes, over a weekend, we will lay out in greater detail, yes, how to very consciously, with greater ease and elegance, to work with the new energies and to awaken that which is already within you. 2023年には2日間の週末ワークショップを予定していますが、そこではさらに、より、楽々とエレガントに、すでにあなたの中にあるエネルギー、内在するエネルギーを目覚めさせていく方法、それを使っていく方法を、詳細にわたって教えていきます。You have worked so diligently, almost all of you who are present here today. で皆さんはこれまで一生懸命努力してきました。今これを視聴している皆さんのほとんどがそうです。To arrive at this point in your personal realities, this is what you have been waiting for. そして今、このような個人的な現実に到達しましたが、それは皆さんがまさに待っていたものです。It's no longer a reality that is talked about as a future opportunity. それは、もはや未来の機会というふうに語られてきた現実ではありません。The new reality is unfolding now. 今まさにその新しい現実が作られ始めているからです。And as this new reality unfolds, what will happen is that your reality will become more separate from those who have a lack of consciousness in regards to what is happening in regards to the metaphysics of planet Earth. 今、あなたがもっと新しい世界ができていくと、あなたのリアリティは他の人々の現実と変わっていく、と切り離されていくでしょう。例えば、今、スピリチュアルでどんなことが地球で起きているか、全く自覚してない人々との現実とは、違ったものになるでしょう。The world will continue to be in a lot of chaos. 世界はこれからもカオスに満ちたものになっていきます。And you will still witness that chaos in the world. またあなたはこれからも、この混沌とした世の中を目撃していくでしょう。But the light chaos that you will experience, the light chaos, is a very different world. しかし、あなたが経験する明るいカオス、この明るい混沌は他とは全く違う世界になっていきます。Yours is about expansive change. で、あなたの世界は、どんどん広がっていく変化の世界になり、where the more constrictive, dark chaos is about a collapse of a world that no longer works. しかし、窮屈なダークなカオスにおいては、もはやうまくいかない世界が崩壊していきます。And as there's more separation with these two worlds, you will still witness the world in dark chaos. 二つの世界が分離していくと、皆さんはまだ、暗いカオスの世界を目撃します。But its impact upon you is less and less and less. 目撃しますが、その影響は、どんどん、受けなくなります。
It is what you have been waiting for. これはまさにあなたが待っていた状態です。There will be greater clarity in the workshop that we give in March. 3月の2日間のワークショップでは、もっとはっきりとした情報を発信していきます。Workshops now, from our particular point of view, are actually created more so in the moment once we understand who will be participating. また、まだワークショップの内容は詳細になっていません。私たちから見ると、その時誰が参加するかによって、内容が変わっていくからです。Because we respond to the questions and to the needs that are coming to us from higher levels of the participants' consciousness. 一人一人の参加者のより高次の意識の発する質問やニーズによって、私たちの教える内容も変わっていくからです。So from our particular vantage, we believe that it is somewhat arrogant to assume what you want to learn. 今の時点で皆さんが何を習いたがっているか、憶測するのは、ある意味傲慢なことだと思います。But now listen to the various levels of your consciousness and respond to that which you desire to learn and awaken. しかしそうではなく、その瞬間に皆さんの意識のレベルのいろんなところに耳を澄まし、皆さんが何を目覚めさせたいか、それを聞きながら対応していきたいと思います。It is time to set down the lesser self for good. もっと小さな自分を、今、金輪際手放すことが大事です。You know their story way too well. この小さな自己の話については、あまりにも知りすぎていると思います。And it's boring you now. もうあなたにとっては退屈な話です。Now it is a journey of awakening to that which is innate within you and that which you most desire for yourself. これからは自分の内在的な部分に目を澄まし、耳を澄まし、そしてあなたが最も作り出したいことにフォーカスするときです。With more conscious guidance by your higher self, soul, and even the divine. ハイヤーセルフや魂や神からさえもより意識的な導きを受けながら作っていくんです。We think that's all that we will say for now. So, Hide, what is the schedule at this point? はい、じゃあ、その講義はここまでにしてですね、次の流れについては、ヒデさんにリマインドしてもらいたいと思います。It was a greeting from Annie and then channeled message regarding the journey of integration. Oh, yes. And the next part is question and answer. And then brief meditation. All right. Do we have some questions then? はい、では次は質疑応答の時間ですね。皆さんの方からぜひ質問を募りたいと思います。チャット欄に書いていただいてもいいし、手を挙げて直接、音声でご自分のミュートを外して聞いてもらってもいいです。どなたかいらっしゃいますか？ So I have guided them to, they can either write it in the chat box or raise their hands and ask a question. All right. So actually we want to thank you as well. Yes. はい、Thank you. はい、さやかさんにも感謝します。さやかさん、それでは一件質問の方がありますので、はい。はい、あこさん、お願いします。はい。アニーにずっと会いたかったので、やっとお会いできて嬉しいです。Hello, this is Ako. I have wanted to see Annie. Ako-san, yes, we're aware of you. All right. はい、アコさん知ってます。I have been wanting to see Annie for a long time, so I am very happy to do so. Oh, well, we know she is thrilled to connect with those of Japan again, and we are excited about moving forward, yes, as we explore opportunity in regards to co-creation, not only with your higher self and soul, but also with us, perhaps in certain ways. アニーも、また日本の方々に会うのを楽しみにしてますね。そして私たちも、今後いろんな機会を、模索していくことにワクワクしています。皆さんがハイヤーセルフや魂だけではなく、私たちとも、今後共同していく、共同創造していけるように楽しみにしています。So did you have a question, Aka-san? はい。質問ですか？はい。アニーのソフトな
イメージは大好きなのです。で、お仕事をしっかりされてきた方だから、実は相当宇宙のことで辛辣なことを私に教えてくれたと思っています。厳しさですね。厳しさを教えていただいたと思っています。で、さっきお話伺ってても、やっぱりいよいよ今までの内側を見てきた、なんていうのかな。それぞれがインナーワークしてきた、パラレルへ向かっていると解釈してよろしいでしょうか。So I have really loved Annie's image. She has a very soft and sensitive image, but she has also worked in the real world up to now. So she has also taught me pretty severe or strict, maybe harsh things about the universe, but I appreciate that now. And as was told, as you talked about right now, I feel that all of us have done our inner work, and now it is really time for us to move forward to whatever parallel world that we are drawn to because of the inner work. Well, what's important to remember is that you are continuing to build your personal world. はい、大事なのは皆さんがこれからも自分の個人の世界を作っていくということです。But what's happening now is that the fabric of your personal world is now weaving itself into the fabric of others who have also been on this a spiritual journey. しかし今何が起きているかといったら、あなたの個人的な世界の下地が同じようにスピリチュアルな旅をしてきた他の人々との世界との下地がですね、それぞれの下地や基盤が今つながりつつあるということです。So Aka-san, we agree that there are many parallel worlds in actuality. 確かに今たくさんのパラレルワールドが存在します。But as you are conscious of weaving your world through your intentions, through your belief system, through the willingness to let reality give to you more than working hard for it. しかし、そして今皆さんは、自分自身の意思を通してですね、どんどん、自分の世界を作っていますよね。自分の意図や、自分の信念体系を通して、そして、現実を拒否するんじゃなく、もっともっと受け入れるということで、現実を受け入れて、作っています。So it's important to understand that as you build your world, you're then living in your new world, and the fabric that you create then weaves itself and begins to attract those parallel worlds that are, in a sense, destined for the reality that you're creating. そして、自分の世界をどんどん作っていってですね、そして新しい世界を生き始めると、あなたの世界の基盤が、他の世界たちを引き寄せるようになるんですね。特にあなたが望む世界と共鳴するようなパラレルを引き寄せていきます。And so it still requires conscious choice, a continual relationship to conscious choice. それでもやはり意識的に選んでいくことが大事ですね。これからも自分で意識してこれを選ぶんだという意思が大事です。And to not now be seduced by dark chaos. そして、この今起きている暗いカオスに、誘惑されないこと、ついそっちに行っちゃうということをしないこと。But to realize that, wait a minute, there is a light chaos here for me and light chaos, remember, chaos is necessary for all change. そしてちょっと待って、明るいカオスもあるんじゃないかと思うことですね。というのは、あらゆる変化にはカオスが伴います。But your choices moving forward, yes, as far as opportunity, become good, good, and better, or better, better, better. Those are the choices. しかし、今後あなたが選ぶ方向は、良いものからさらに良いものへと、good, good, better というふうに言ってください。So, allowing yourself to flow more, even when you don't know where you are headed. 自分がどこに向かっているかわからないときも、とにかく流れに任せてください。Not controlling your reality in any way. で、どんな意味でも自分の現実をコントロールしないようにすること。Allows then for your higher self soul and the divine and those many other beings to gently then create this
wave of energy to you upon which you can flow into the worlds that they desire for you. そうするとですね、ハイヤーセルフや、魂や、神や他のいろんな魂、他のいろんな存在たちがエネルギーの波を作ってくれます。その波によって、あなたが行きたい世界へとどんどん流れていってください。So yes, Ako-san, it is time to let go of the constrictive realities. ですから、窮屈な現実は手放す時が来ています。はい。They were still all your personal creation. そんな現実も全部自分が作っているものですが、But now it's important to take responsibility for all of the other beautiful, expansive realities that are in wait for you. でも他にももっと大きな広がりのある素晴らしい現実が待っていますので、それについても自分が作ったものだと責任を持ってください。And we just want to reiterate something that we said, さっき言ったことをもう一度繰り返しますが、which is that these other realities, they are literally waiting for you. You do not even have to consciously create them. こういった他の現実は文字通りあなたのことを待っています。意識的に自分で作る必要はもうないということです。It doesn't eliminate the fact that you can consciously create realities, but there are others there in wait for you coming from your higher self and soul. でもちろん、自分で好きな現実を作るということも、これからもできますが、でもハイヤーセルフや魂が作ってくれている、あなたが、行くのを待っている他の現実もあります。All right, then. Thank you. Thank you very much. Yes, indeed. Someone else then. はい、じゃあ次はチャット欄に来ているものからお願いします。はい。では質問の方を読ませていただきます。高次元の第4室からの無意識融合の仕方は2023年にご案内していただけるとさらに進化できるのではないかと思いますが、いかがでしょうか。今思い出している最中ですが、非常にハイレベルだと記憶しています。第4室っていうのは、密度ですか。密度のことですかね。すいません。ちょっとそれとも、はい、初めて聞く用語なので。I am asking the person to clarify the question. All right. とりあえず今の状態で聞いてみますね。But I will give a rough translation. So how 第4密度ですね。はい。第4密度でしょうかって言います。So how to merge with the higher, I think they're talking about fourth density, and or to merge with the unconscious, which is from the higher levels. If you can talk about it next year, it would help our evolution even more. Absolutely so. First of all, you have already entered into fourth density reality, just merely at the lower rungs of it. 密度という解釈であれば、皆さんはすでに第4密度の、この下の方、定時の方へと入りつつあります。And as you know, the fourth density is when you begin to integrate into more of your true self. 第4密度というのは、本当の自分と、真我とさらに、統合していく密度でもあります。And the fourth density playing field is very, very different from a third density reality based upon separation. 第4密度の遊び場というのは分離に基づいた第3密度の現実とは全然違います。So it's important to understand that you are in the beginning stages of it now. That's why everything is so different. And the more you accept this and the more you begin to understand that the rules, so to speak, of integration are very different from the rules of separation. 皆さんはすでに、そこに入りつつありますが、今までと全然違うんですね。この、統合の時代のルールは分離の時代のルールとは全然違います。And that now it is that process of awakening more and more and more. And as you do that, you move then more and more deeper into the resonance of fourth density. 今、皆さんは、どんどん目覚めつつあります。そうすると、さらに、第4密度に深く入っていきます。So we will definitely talk about more of that fourth density reality. We will talk about why it's important now to
allow uncertainty more and more in your realities, to allow yourself to be in the unknown of your realities more and more. なので、来年は確かに第4密度についてもっともっと話していきます。また、これからもっと不確定なものを受け入れる、未知のものをもっと受け入れるべきということについても話していきます。Because the more you work with those energies, then you are not controlling your reality, but in actuality are allowing it to be more fluid and expansive for the input coming from your higher self and soul. なので、そのエネルギーの中にもっと入っていく必要がありますね。現実をコントロールせずに、より柔軟な拡大した現実を受け入れる。そうすれば、ハイヤーセルフや魂からのメッセージも入ってきやすくなります。And one of the things that's important to understand is that you have already spent a lot of time on other levels of your consciousness in preparation for this integrative process. そしてもう一つ大事なのは、皆さんはこの統合のプロセスへの準備段階として、自分の意識の他のレベルですでにたくさんの作業をしてきました。And in actuality, you spent very little time before you entered into this life learning how to let go of a third density reality. しかし、第三密度的な現実の手放し方については、事前の準備をほとんどしていません。Because the excitement was always about the future. 常に未来に対してワクワクしていたからです。And so when we say that now it is not so much about teaching, but about awakening you, it's because all of the information is already there within you now. And now we just want to help you tap it. ですから、これからは皆さんに教えるというよりも、皆さんを覚醒させる方を、メインにしていきます。というのは、すでに情報はあなたの中にあるからです。あとは、それにつながるだけだからです。In many ways, the workshop will be a big permission slip to let everything be different. 来年のワークショップはとにかく、もうすべてが今までと違っていいよという許可証を自分に与えるためのものです。And so that you are willing to more readily trust that you are entering onto a new platform of reality. そうすれば、これから全く違う現実のプラットフォームにも入っていくんだということが信頼できるようになります。All right. Well, thank you for giving us a bit of direction about what you would like in the coming year. 皆さんのご要望が、この質問を通してちょっと、聞けたと思うので、それに感謝できます。Okay, I have clarified the question that was, so number All right. 4 meant that this person is meaning, I think Luma was talking about the fourth room in the brain, or the fourth segment in the brain. Was it that? I think. And he's asking if you guys can teach more about it next year, which is which is to merge with the a really high level part of the brain, I think. Well, there will definitely be work between you, your higher self, and some beings who are very attuned to, in a sense, awaken particular portions of your brain that are portals into this new way of being. 脳の一部は、一部の中で、ポータルとなっている部分があるんですね。つまり新たな生き方への扉、ポータルとなる、脳の、部位があるわけで、あなたのハイヤーセルフや、他の存在たちが確かにその脳の部分をアチューメントする作業はしてくれるはずです。The medulla oblongata, yes, is a part of this unfoldment. そしてですね、この、脳の一部がありますが、ちょっと待ってくださいね。メドゥラ・オブラガンタっていうのは、円髄ですっけね。円髄の部分ですね。特に円髄の部分が重要になってきます。And so it's more about, yes, that as you enter into this more integrated self, then you do awaken, in a sense, portals that are there in your brain beckoning you to enter. より自分が統合されてくると、
この脳の一部となるポータルが目覚めていきます。もっともっとこっちだよと誘っている脳のある部分が目覚めていきます。So, of course, there will be these guided meditations to open you up to this, to explore this greater ease in doing your reality. ですから、より楽々と現実を生きるために、いろんな探求をしていきます。そのための誘導瞑想もしていきます。Yes. Thank you for that question. Yes, there'll be guided meditations, as always, to activate not only portals within the brain, but also portals within the heart, to open you up more to the perceptory lens of the heart. はい、なので、脳内のポータルを開くための誘導瞑想もしますが、ハートの中のポータルを、目覚めさせる、活性化させる誘導瞑想もしていきます。そうすればいろんな認識の仕方、知覚の仕方が変わってきます。Because it's very important now in a fourth density reality to find greater balance and harmony. And that comes from more of a union and relationship between the mind and the heart. というのは、第4密度の現実に入っていくと、マインドとハート、つまり頭脳とハートがより一つになって、つながっていくということが大事ですね。この2つのバランスと調和が大事になってきます。And fourth density reality is about letting things be experiential. また、第4密度の現実に入ると、すべてが体験的になっていきます。And allowing things to be experiential grounds you in your personal truths. どんなことでもより体験する、よりしっかり体験することで、それがあなた個人の真実になっていきます。But as we said, it creates greater balance and harmony within the totality of your being. また、あなたが全身全霊もっとバランスの取れた、調和の取れた自分になっていきます。This is a higher resonance of all of the emotional healing work that you have done. つまり、これまで皆さんは自分の感情を癒してきたと思いますが、それが一段階アップしたものとなります。To now open up this perceptory lens of the heart so that it can work in relationship with the mind. ハートの知覚のレンズを開いていくことで、ハートがマインドと、つまりハートが頭脳と連携して働けるようになります。Which then opens you to deeper levels of willingness to not only give love, but to receive it as well. そうすると、もっと深いレベルで愛を与えるだけではなく、愛を受け取れるようになります。So the perceptory lens of the heart, yes, bringing it into a harmonic balance with the brain and with the mind, is what fourth density is about. ですから、第4密度とは、ハートの知覚や認識を、頭脳やマインドと、調和させていくことなんです。Yes. All right, then. We hope that answered that question. はい、これで、答えになったでしょうか。So, shall I go on to the next one? Yes, please. はい、ありがとうございます。では次の質問を読ませていただきます。自分の中に癒せていない傷やブロックがあるままでも流れに委ねていて大丈夫でしょうか？ノイズがあるままでも流れに委ねて大丈夫でしょうか？そこに取り組んだ方がいいでしょうか？ Next question. So, you talked about going with the flow or surrendering to the flow, but what if there are some unhealed wounds and blocks in myself? Is it okay to just go with the flow, or should I work on that so-called noise in myself? Well, there will always be some kind of friction moving forward in a physical reality. 物質的な現実では、前に進む際に必ず摩擦のようなものはあります。Because a little bit of friction in your reality shows you where your limits are, yes? ちょっと摩擦があると、そこにあなたの限界があるということがわかります。Now, what's very important is to have the wisdom to assess when you know you have continued constriction. Is it that it's important to ask yourself, have I done the work good enough? Have I healed it good enough?
そして大事なのは、何度もそういった摩擦がなどが出てくるたびに、ある程度十分にやっただろうかと自分に問いかけることですね。ある程度は十分に癒せただろうかと、知恵を持って自分に問いかけることが大事です。If you've been working on something now for a few years, you've done it good enough. You can now make the choice to move beyond it. 例えば何年かあることに取り組んでいたんだったら、もう十分です。今後は、それを超えていけばいい、それをやらなくても、もう乗り越えたようなものです。But what happens as you integrate more into a fourth density being is that you will still have friction in your reality, but it will merely show you those boundaries of limitation as an example to receiving more in your reality. しかし、だんだん統合されて、大を見捨て的な存在になっていくと、そういう時、現実の中に摩擦が起きたら、それは単に、ここを見なさいということですね。自分の中に、こういった、限界がある、こういった制約がまだあるということを見せているだけです。So the friction of experience becomes, in a way, an opportunity rather than a hindrance. ですから、そういった現実の上である種の摩擦が起きたときは、これは障害ではなく、一つのチャンスだと思ってください。So you need to have the wisdom to know, have I healed this good enough and I just refuse to let myself move beyond it? なので、自分に問うてください。これは十分にもう癒せたのに、自分の側でまだ前に進まないようにしているだけなのか。Because you will never heal anything perfectly. 完璧に何かを癒すってことはないからです。Because you will need to always make the choice to keep moving beyond it. 常にもうこの傷は乗り越えていこうと自分で決めるしかありません。So wisdom is required. Is this something I need to work on still, or have I really done the work good enough and now I need to make the choice to move beyond it? ですから、ここは知恵が必要ですね。まだこの問題に取り組む必要があるのか、それとも、もうある程度はワークしたから、もうここは超えていっていいのか、自分に問いかけることです。We hope that helped. はい、これで、参考になったでしょうか。Someone else then? はい、じゃあ次お願いします。はい。まだ、さの質問いただいていますが、お時間の方残念ですけれども、質問の方は終わらせていただきまして、誘導瞑想の方にお願いいたします。Actually, we have a lot of more questions, but sorry to say it's time, so maybe we need to go into the final guided meditation. All right, then. All right. Well, we're sorry we couldn't get to all of your questions today, but hopefully, yes, you will be there for us in March when we do the workshop, or perhaps join when we talk about the energies of the new year. And perhaps even that workshop will help some of you, yes, in your, how should we say, in the flow of the energies of 2023 to you in a way that will open you up more elegantly to opportunity. そうですね。残念ながら、もうここで質疑応答の時間は終わりますが、でも、もっと知りたい方はぜひ、3月のワークショップにいらっしゃってください。また12月の2023年に関するワークショップでも、よりエレガントにいろんなチャンスに自分を開いていく参考になると思いますので、そちらも良ければぜひ、ふるってご参加ください。All right, then, everyone, we're going to take just a moment or two here to kind of ground ourselves a bit more and to connect with each of you. では少し時間をください。私たちの方でしっかりグラウンディングして、皆さん一人一人とつながっていきたいと思います。So we invite you to close your eyes at this time and merely go into that deep state of relaxation. 目を閉じて深いリラックス状態に入っていきましょう。There is so much going on in your world, in the macro as well as in your micro. You are changing more and more at an exponential rate. 今、皆さんの世界でたくさんのことが起きています。マクロのレベルでも、ミクロのレベルでも、皆さん一人一人が指数関数的に今変化しつつあります。And very often when you are changing so quickly, it becomes difficult to acknowledge how different you truly are. こんなに急速に変化していくと、自分がいかに変わったか、
分かりにくい時があります。But 2023 is going to give you opportunity to ground yourself in a state of being in which you know you are very, very different. しかし、2023年は自分が全く変わったっていうその感覚が定着するような機会がきっとやってくるでしょう。So we will count down now from 5 to 1, and with each descending number, you'll sink a bit deeper into that relaxation. これから5から1まで数えていって、数が減るたびにあなたはよりリラックスした状態に入っていきます。There is nothing for you to do in this meditation except receive. この瞑想では何もする必要はありません。ただ受け取るだけです。5, 5、 4, 4、 3, 3、 2, 2、 and 1. そして1。Sink into that abyss of the unknown. この未知の深い渓谷の中へと、淵の中へと沈み込んでいきましょう。Sinking deeper now. 今もっと深く降りていきます。Separating with greater ease now. 今より楽々と分離して、そこから切り離していって、From that world of a darker chaos. つまりよりダークな暗いカオスの世界から自分を切り離していきます。And as you let go, begin to sense that calm, that quiet in the unknown. 手放しながら、未知の領域の静けさ、落ち着いた感覚を感じましょう。Where your breath comes with greater ease at a deep state of being. この深い状態の中で、呼吸がより楽にできるようになってきます。Breathe from this very deep state of being within yourself. 自分の奥深くに入ったこの状態から呼吸していきます。And with each deep breath, there is a connective tissue that unfolds to a new state of being. 深く呼吸するたびに新しい状態へとどんどんつながっていきます。Sense that deep state of being unfolding within you. 自分の中で、この深い感覚、深いあり方が広がっていくのを感じます。And breathe into that part of yourself. 自分のその奥深い部分へと呼吸していきます。そこに呼吸を入れていきます。This state of being opens the gateway to that spark, to that facet of you that is the divine. このあり方からゲートが開き、あなたの中の光、あなたの神なる部分とつながっていきます。Let go. 手放しましょう。It is from this place deep within your being 自分の奥深くのこの場所から
that you will allow new personal realities to unfold. この奥深い場所から新たな自分の現実ができていきます。Within this state of being is a relationship to trust that is deepening and widening. このあり方の中には信頼があり、今信頼との関係がもっと深まり、もっと広がっていっています。Which allows for an expansive relationship to the uncertainty of your life. そうすると、人生の不確定さともつながっていきます。There is a beauty in being uncertain. その不確定性とより、深い関係になっていきます。というのは、わからない、不確定であるってことには美しさが伴うからです。Where it allows reality to be painted in ways that you cannot even perceive. 不確定の中で、あなたが想像もできないような形で、現実が作られていくからです。The seeds of your own imagination are beginning to sprout within your being. あなたの中で、あなた自身のイマジネーションの、想像力の種が今、芽吹こうとしています。New levels of imagining. 新たなレベルの想像力、イマジネーション。Gateways are opening in which you allow imagination to become a living, breathing dimension of reality. 今、ゲートが開き、あなたのイマジネーションが生きている、そして、呼吸している、現実の次元となっていきます。And it is here that portals from the unconscious can open as well. ここで無意識なポータルが開くこともできます。Bringing to you information, understandings, ways of being that up until now you have not been in the frequencies of. 今まであなたが知らなかった情報や理解がもたらされ、またあなたがその波動さえ知らなかった新たな生き方が今入ってきます。Allow yourself to simply float in this state of being as best you can. とにかくこの新たなあり方の中でふわふわと浮いてください。あなたなりの方法で。As your higher self and soul come very close now. 今、あなたのハイヤーセルフと魂が非常に近いところまで来ています。And as they do, you may feel yourself enter into an even more expanded state of being. あなたに近づきながら、そうすると、あなたはさらに広々とした、広がったあり方の中へ入っていきます。Simply allow. 今はただ受け入れてください。Your personal new world is unfolding. 今、あなた個人の新しい世界ができつつあります。And so much of that personal world unfolding as a reflection of your growth この新しい世界は、あなた自身の成長の反映として生まれつつあります。will stabilize and become more known consciously to you in 2023. 2023年には、この新しい世界は意識的にあなたがより自覚できるものとなっていくでしょう。
some of the changes you now only sense at an energetic level. 今はまだエネルギーレベルでしか感知できない変化もあります。But they will soon solidify into a reality that is reflected to you in the illusion. しかし、やがてそれはこの幻想の中でよりはっきりと認識できるようなものへと定着していくはずです。2023 is the year in which you truly begin to understand that you are on a very different journey now. 2023年にあなたは自分が本格的にこれまでと全く違う道を歩き始めたことに気がつくでしょう。And that you are here to explore the joy, the fun, and the unknown and uncertainty of that new reality. 自分が新しい現実の喜びと楽しさと未知の世界と、そして不確定さをいよいよそれを生きるんだ、その道を歩くんだっていう自覚が出てくるでしょう。You have been slowly shifting and changing at the cellular level of your being as well. あなたはまた、これまでずっと細胞レベルでゆっくりと変化してきました。Your physicality is also changing. あなたの肉体も変わりつつあります。So that there is an emerging balance between the spiritual, mental, emotional, and physical as well. ですから今はスピリチュアルな部分と自分のマインドの部分、感情の部分、肉体の部分のバランスが取れつつあります。Each cell of your being is opening to the light that is here. あなたの体の一つ一つの細胞が今ここにある光に対して開こうとしています。Sense the cells of your being opening to the light that is flowing to you now. あなたの細胞たちが今流れ込んできている光に対して開いているのを感じましょう。And now there is a particular focus upon awakening the perceptory lens of the heart. そして今、特にハートの知覚のレンズを開く、目覚めさせるっていう動きが出ています。Again, there's nothing for you to do except to be. もう一度言いますが、あなたにすべきことは何もありません。ただ、ここにいるだけでいいです。All right, then, yes, such beautiful willingness in each of you. 皆さん、一人一人に素晴らしい意志を受け入れるという気持ちを今感じています。So many beautiful energies, so many beautiful beings.
本当に美しいエネルギーをした美しい人々、存在たちです。You can now become even more aware of because of your shifts in frequencies. 皆さんの波動がシフトしたので、こういった存在たちをより一層感じられるようになるでしょう。So we invite each of you to now return from this state of being. It is and has been recorded within you at that cellular level. ではそろそろこの状態から戻ってきてください。今のこの状態は皆さん一人一人の中に細胞レベルで記録されました。And you can return to it at any time, for it is a deeply receptive state of being. この非常に受動的な、受容的な状態へいつでも戻ることもできます。So on the count of 5, we invite you to return. 1, 5つ数えますので戻ってきましょう。1、 2, 2 coming back now. 戻 3, ってきて、3、 4, 4、 coming back, and 5. 5。All the way back now, everyone. ではすっかりこちらに戻ってきましょう。Oh, you are preparing yourself for the energies of 2023. 皆さんはまさに今2023年のエネルギーに向かって、自分の準備を整えているところのようです。You are hungry for more of the experience of a fourth density reality. 皆さんは早く第4密度の、実験実をもっと経験したいと、ハングリーなようです。And you are willing to allow more of the flow of your higher self and soul to gently guide you. そしてハイヤーセルフや、魂に任せて優しく誘導してもらうのはもっと待っているようです。You are each powerful enough to allow for these co-creative activities to unfold at a new depth. で皆さん一人一人強いパワフルな存在なので、だからこそ新たなレベルで、さらに深い共同創造をこれからしていけるでしょう。And your understandings of how a new reality is unfolding is already contained within you. で新しい現実がどのようにできていくかということについての理解はすでにあなたの中に入っています。But it is a thrill for us to gently guide, to gently awaken, and to participate co-creatively with each of you. しかしそれでも皆さんを優しく誘導して目覚めさせていくのは私たちにとってワクワクすることです。この目覚めの過程に参加させてもらうのは嬉しいことです。There is so much to address in regards to your shifting consciousness. 皆さんの意識の変化についても言いたいことがたくさんあります。And your shifting and changing world. また皆さんのこれから変化していく世界についてもいっぱい語りたいことがあります。So we thank you, spiritual masters. 皆さんはスピリチュアルマスターです。そんな皆さんに感謝します。For each of you truly are, whether you are willing to recognize that within yourself at this point or not. 皆さんがそのことを今認めようと、認めまいと、それは事実です。And the thing about being a master is that you continually awaken to the more of possibility. マスターとは常にさらなる可能性に意識を開いていく人のことです。A master understands there is always more and more to perceive. マスターはもっともっと認識できることがあると分かっている人のことです。So allow yourself to simply sit in the knowing that you have prepared yourself at a level of mastery, and now we are simply awakening it within you. もっと気づける人のこと、それがマスターですね。皆さんは十分に、自分のマスター性を、目覚めさせるところまで今来ています。準備ができています。あとはそれを覚醒させるだけです。So we thank you for the time you have given to us this evening. 今日このために時間を割いてくださった皆さんに感謝します。
Our love and gratitude is immense for each of you. 私たちの愛と、そして深い感謝を一人一人に送ります。And we thank you, Hide and Sayaka, for your guidance. で、SJ のヒデさん、通訳のさやかさんにも感謝します。Good day. 良い一日を。All right, everyone. Thank you. Thank you so much. So I'm so excited on a personal level for 2023. とにかく私自身も2023年のことを思うととてもワクワクしています。Because the energies of 2022, they're so different. And I know that now everything is just going to continue to expand, which is exciting for all of us. 2020年、22年のエネルギーは今までと全然違って、そしてこれはそのエネルギーはこれからどんどん拡大していって、全員にとってそれは素晴らしいことです。And I'm sorry we couldn't get to all the questions this evening, but I'm excited that there were so many questions. すべての質問に答えられなくて残念ですが、でもこんなに質問が来てとても良かったです。So is there anything else then, Hide, before we close? じゃあ終わる前に何かヒデさんからありますか？一件だけ12月のイベントについてご紹介させてください。I would like to announce about the event coming up next month. Okay, yes. はい。ですね、12月の17日の土曜日ですね、にアニー・ボッシンハムさんの、ワークショップが開催いたします。So, workshop coming up on December 17th, Japan time. All right. はい。アニーさんがおっしゃっていた通り、2023年統合への旅を始めましょうというワークショップです。It's about the journey to integration 2023. I think it's so, when you understand more of what the energies of the new year are about, then it's just a beautiful way to allow yourself to be gently guided throughout the year to really maximize opportunity for yourselves. はい、来年のエネルギーがどんなものか事前に分かっていれば、それにそっと導かれていくこともできますからね。そうすれば、これからのチャンスを最大限に生かすことができます。And so I'm excited to hear what they have to say. 私も存在たちが何を言うか楽しみです。Yes, but I love the idea that there's a new playing field and everything is more fluid, more flexible, and it requires us to work with it in a very different way. でも新しい遊び場ができるというのは私にとっても嬉しいことですね。もっとフレキシブルで柔軟な場であり、そしてこれまでと違う形で関わるということが大事になってきそうです。Yes, so I hope that each of you can be there. ぜひ、皆さんもふるってご参加ください。Yes. So, and as I said, I hope there's an opportunity to come to Japan maybe sometime next year for a little bit anyway. また、さっきも言いましたが、来年はですね、ぜひ、ほんのちょっとでも来日できる機会があれば嬉しいです。And I know, as I said, there have been a lot of changes within me at a personal and professional level, and I know that there has been for each of you as well. また私の生活も、プライベートのレベル、また、仕事としてのレベルでもいろんな変化がありました。皆さんもきっとそうだと思います。All right, everyone. Thank you so much again. Lots of love to all of you. Lots of love.